Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Mire mangle saydi me penalen tay mire mangle saydi me penalen. Кава ќе равту менге јек случка со те си салило кој гав, ко те си неек буд парвало мануш. Ама од ова парвало мануш увек сек мангела си не те дел садака, ама те дел садака агиар е чороре манушенге бизоте джанен кој дела и садака. И агиар ангедер тавел о курбани дуј диве, трин диве, хулавела и не дисаве курбајна, ама ко курбајна си неле јек табиети, увек кокана е бакренге чивела и не дисаво белен. Ема гјар нарединја пире слугаске, ема кергја леа кале бакре, хем ингарле ко филан мануш, ови тало чороро, па мангавате да влеске садака, а кале бакре курбанески. Лела кава слуга лескоро, којаки порте манушеске, Selam alaikum selam vakirge ala kava bakro vakirge tuke başo kurban bayram sadaka taro tek manuş. Neyse. Akva palon tajstno tive džalaku pazari kukurko sote dikhel od dva bakro so ov erati dengale sar sadaka o manuş lelao dole bakrete biknele. Jakova diklare gyar čudimo Кла меде јум садака, а мануш лирате бикнеле бакре. И джава попаше бакреске дикела ко нишани со муклялеске кокана, ко е кан мукляле нишани, а вакила кавајтало бак. Вакирала селам алейкум, ефенди, алейкум селам. Вакила токва бакро, бикнеале таротиростадо, суаракан не ту или пале, саракава аланджи која савко бакро шужоте бикне. Као мануша сала вакир, да хеј вакила на ете верунете вакир автки. Ерати вакир га лојк мануш, куѓаманге ко удар, хем де јама кава бакро садак. Ама кава бакро итало бумбаро бушужо. Ама ме дженава дека мо комшија, у заман десој, мандар итало буд почороро. Дури на неле каните чино курбанеске, а камоли курбаните чино. Па ме ке да диклума кале бакре вакирјум, да джава кале бакре тајсака бикнавле кукурко, те ша одла паре со калав, те кинав дуј бакре, хем те кинав леске, а хем те кинав хем мангеда, те ша и тера тункерав оледа, лескере да чавенда, овда те чино курбани пе чавенге, хем овда товол стрекно, сар месоков стрекно. Акво барвало манушке да шуѓа кале чороре, Začudin jabe. Aj vakerja. Mašallah. Tik vakerja. Mandar isi. Panda pobaro ti samo sada klija so bud poviše mislinja nego me. Kozom bikine akava kurbani. Bikina vale od borkalove. Akava barvalo. Kinel odova bakro. Delale plus panda poviše. Те шајто веле доволно паре, акава мануш те кинел дуј бакре, акава лел по бакро, обарвало, акава чороро лела лове, таро мануш, таро барвало, хем джала те кинел дуј бакре, соку лавел јек бакро песке, а јек бакро пекомшијаске. Ама акава барвало лелео бакро, ема кана мислинала цело време, Еј, вакерја, со шу живот италијака ја. На нео проблеми вакерја, ту само те де садака. Него и садака те дела калбеа, те дела чисто срце. Најсигурно од еа садака ка астарел тан. Ме мислинава дека акавахи кај, акаја случка, ка деламе јек бушужи поука. Ема секова барвало мислинела агеар пекомшијаски, са со мислињаква чороро пекомшијаске, а менде на нетове на мен чороре мануша. Ассаламу алейкум, рахметуллахи таала, ве берекате.